Konyak maiki khan he, dukhia khan he bisi ami khan Naga family te chukra lote sati kura bisi ase. Ami Konyak laga kisa bisi jane. Ami laga baba laga boini laga bacha chukra ekta ase, Jalukie town te thake. Tai lote bi Konyak maiki ase. Sati hoine bacha jonom kuri. Hello, good evening, family member khan, viewers khan, sob manu bi bhal ase bla? Itu bi ami la channel te aji Sunday evening te ami Jonah ekta notun video banai ase, upload kuribole nimite, live dibole nimite. Aji ami la channel te viewers khan ke ekta message dibo. Ami hosa pra gospel share kuri. Kinika hoile manu gao mongso te thaka tu chari kine hosa te jabo. Aro kiman jon Isor ke najane, kinika Isor ke janibo? Gao aro atma bachibole nimite ami gospel share kuri thake. Age te ami Sumi khan ke bi samjhaise, sob bi ami ke target hoise. Tate ami ke maaf kuribi. Ao khan ke bi samjhaise, sob manu ami ke target hoise. Aro ami ke gin hoise, nafrat kurise. Tate bi ami ke maaf kuribi. Aro itu bar Chang khan ke bi ami samjhaise, sob manu bi ami ke target hoise. Nafrat aro gin hoise. Konyak khan ke bi samjhaisile, sob manu target aro ami ke gin hoise. Ami ke morom pra maaf kuribi. Hoile bi bisi bar apni khan pra ami lote aibo ek din. Sona Jonah sahab, dorja khulibi. Nagaland te doctor ase, scientist ase. Hoile bi baba atma ke kun bi kotha nakoi. Apni laga hath te apni tu ekta wisdom ase aro ekta spiritual power ase. Bia atma pra dura khan ke bi hatabole, bimar duribo napara khan bi duribole, manu mura khan ke bi jinda kuribole, bimar banabole napara khan bi banabole la power ase. Kinika apni ke log kuribole, Peren district te itu bi apni la ghor bitor te welcome kuribole, ami apni ke log kurine kotha kobole kinika, enika ami ke aibo. Itu time te ami la district bitor te tu Fortuner, Innova, Scorpion, Pajero, Bolero chulai kine sob jaga te birabole paribo. Hoile bi ami laga ghor bitor te tu ami laga permission nai hoile ahibole naparibo to. Ami tu Zeliangrong tribe aro Naga tribe ke ami tu kinika hoile gao mongso te ja tu charibo, kinika hoile hosa te jabo, apni khan ke ami samjhai tu. Kinika hoile Isor ke janibo, itu bi biswasi manu hobo, itu apni khan ke samjhai tu. Itu nimite ami Naga tribe, major 17 tribe ke ami tribe aro jati la nam loi kine samjhai to. Tu tu tu, tu tu tara, gali to gali mera koa nisna. Oi, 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 koi ase to ami tu. Apni khan ke hosa kotha koa to apni khan ke gali kuri ase to. Hoile bi ami laga hobole nimite. Tu tu tu, tu tu tara, gali to gali mera koa to apni khan ke ami samjha tu. Gao mongso te thaka khan, Isor ke najana khan, itu khan tu ami itu gana kura nisna apni khan ke koi ase to. Wapra Isor ke najana khan, gao mongso te ja khan sob ami ke gusa hoi ase to. Hoile bi ami tu, tu tu tu, tu tu tara, gali to gali mera koa nisna. Halau, halau koi ase to. Apni khan ke hosa pra samjhai ase to. Itu nimite apni khan atma khan bisi jokhom khai to. Hoile bi gali mera koa to ami laga hobole nimite apni khan ke mati ase to. Hoile bi Sumi tribe khan, Ao tribe khan, Chang tribe khan, Naga tribe khan sob ami ke gin kure, nafrat kure. Hoile bi ek din apni khan ami ke log kuribole mon hobo. Ami la district bitor te tu khushi khushi kuri ni birabole paribo. Hoile bi ami la ghor bitor te tu without my permissions, even the prime minister, presidents, chief minister, minister, MLA, governor, union minister, no one is allowed to enter my house without my permissions. They will be strict and they will be controlled by the power of God. Direct koi ase. Ami tu apni khan ke morom kore. Ami laga baba hoile age te Mon district te thakise. Tate thaka time te bi bishi bia kam kore. Maiki logote. Tuensang te bi thakise. Maiki logote bishi bia kam kore. Mokokchung te bi thakise. Bishi bia kam kurise. Zunheboto district, Aghunato town te bi thakise tai. Ami laga ghor te ama ase, tai la maiki ase, hoile bi Sumi khan tribe, Aghuna town te ekta bosti maiki ke bi bhal paise. Aro pet chuai, aro ekdum photo pra khichi kene album te lagai. Aro ami ke koi thake. Ami laga girl maiki bi ase, jona hoile bi sabi, etu bi ami Aghuna town te thaka time te sabi, etu ami laga girlfriend ase, Sumi maiki, enika koina ami ke dekhai thake. Bacha time te tu bhal ase koi, hoile bi ami khan sense te aha time te tu dangor hoisile, hosa laga ama ke tu kun charibo, aro dusra ama ke tu kun khushi pabo? Na, nohoi. Aghuna town te thaka time te bi baba enika bishi khili bela. Mo, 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 mo. Amo ba, enika bishi kuri bela. Etu nimite Aghuna town te thaki kene Sumi maiki khan ke bi loi kene tai girlfriend lagaise aro pet khan choise tu. Ami tu Sumi khan ke samjhaise, hoile bi mon bodli hobole nimite, gao mongso te najani kene, Isor ke jani kene, biswasi manu hobole nimite ami apni khan ke samjhaise. Hoile bi sabi, ami tu bia kam kura nai, baba tu Zunheboto district, Aghunato town te bi thakise, Sumi maiki ke bi relationship lagaise, aro pet khan choise. Etu bhabi sabi na. Kohima te bi thakise, Dimapur te bi thakise, Wokha te bi thakise, Longleng te bi thakise. Ami la baba bishi bia kam kuri kene aise to. Maiki ase, hoile bi bishi pap kurise to. Etu nimite ami laga ama tak bi age te Isor ke worship kure, hoile bi baba nimite tai Isor ke chari kene mudu kha, bia saman kha, sur kura shuru hoise to. Tate pra blindness hoine morise to. Ami laga dada sobse dangor manu, Njaibai koi, age te bishi drugs khai, drugs khai khai kene chuku khan, gao khan pura hardi hoise, moribo na thakise. Alop thakisile, change hoi kene tai sati kurise. Etu bi uthise, kong uthise. Bum maro, satring ki bum maro, bum maro, bum maro, oh bum maro, satring ki bum maro, etu nisna ase. Hoilebi Konyak aro Chang khan, ami ke apologize kuribi. Age te video banai kene apni khan ke samjha tu. Bishi gussa hoise koile, kong uthise, kong uthise koile. Aji pra Konyak aro Chang khan kun ke bi aro nasamjhabo. Tate bishi Konyak khan ami ke gussa hoise. Kiman jon Konyak tribe khan YouTuber ase, sob ami la video banai kene viral kuri ase. Thank you so much. Enika video banai dia nimite, popular hobole nimite. Etu gana nisna, he popular, he muscular, Papu can dance sala, koa nisna. He popular, he muscular, Jonah can dance sala. Etu hobole bhal ase. Kiman bar apni khan video banai ase, Jonah la naam tu viral hobo. Etu bi popular, popular hobo. Ami tu Last etu mur laga channel ke subscribe koribi aru video ke like kori kena share koribi.